duaram la ra ta tu mena duya hoya phutak sudak pen pherang kya mai ke pha Nijang Karbiang long lakhai si duar amla constituency kaparlo jungthung mate tumprop along kedo kaprek aso atum Karbiang long district kali dake puwa jok duar amla arat pen sudak pherang kya mai ke phapo Sonse ke daptang ingkorap ho ani Assamese Portal News Channel along pen kapak langpon hadak duar amla rata tumni tumki Karbiang long asor kali Nagaum district asor pu kachipu thekpon long si duar amla rata tum sodak pen pherangkya mai phaponang koklu pusi pherangkya thengno lamthi pachini ko Sonse duar amla rata tum lamthi along ateng polote ke damtang ningkan paruk sirke pra phokebra isipen census survey pen along ke Nagaum district kali lapen dake Karbiang long district si ketok daklo tangte kopi koson men si duar amla hadak ke duara ta tumpen Nagaum district asor bu kache pulang mapuke manghu me melo lasi alang li tumpen ingsamjin thangnat kache bohong kache hori awe pin pen ke do ponji ap phansi duar amla arat pen chuning report lapen ona prangke bangji lang arni pen ke government pen mate Karbiang long autonomous council pen do anoson ke rap kapa jeroson doan sitami kapaklem ponji ap han duar amla arat ta tumpen alang li tum AAC kachari atau mapan kacuning report. Nali tu mapan, lap rangke bitu mapan ini tu najuk kanang kok pengasonen lo. Jeke damtang, ladak la tengah langsung tumprop lapen tungtung awar lo. Je dak local emisi mate Karbiang tumas konsilong iem pa. Je go back kualang tum ke hang kasar lang pen. Alang tuma bang laso bangke klaim pledani apono alang lituma bang kabat hadam bangke alang litum bangke la bangke Nogong district alang tum anda cipubo nili alang tuman ki pudani langsung alam thi langsung lo alang litum kagos potro avipin adu ya ho chini nipin pensi alang litum bangke Nogong district si nonganta alang tum bangke alam cepet ki bom lape alang tum bang citin bom la sini lipudam ji alang litum bangke proman potro avipin pensi alang litum bangke la hiria ke hang kasar lang bangke alang tu bangke nilihin pen ke kondem lo ate ilitum Bharat Sadhin long pen api ilitum 1951 pen bestami ilitum Karbiang long la handbook lo la Karbiang long along halasut Survey of India hud of nang kipi handbook lo la ke klar dak pensi dak ke tok dulo arong anta la pen an suse dusulang je deklar dak sithani je 1975 Assam notification along prisame June achiklo 24 June 1975 hal so out prisame la dak la doram la kadu kabe 36 revenue village bangke Karbiang long si evan jablo la pen hadak lu mandal hai tok dak lo la hen lo la ke doram amla mojab langsung lasi alang litu mabang lahai kijong pontap kijong ponpru bangke klaim pledani apolo ati alang litu Karbiang long si angkang di tukok putih Karbiang long lam sininggi nang polo lasi ni tumpini na tumhana chophanang kok bang lasonen lo jela bangke la aprang hiri la bangke forest gate lo ladak litu me dam sa himalo kopi posin ni tumpini kehanang kok majel ke damtang arni je Karbiang long pen JJM Jol Jiwan Mission scheme aputhak dak bunai la hiri semar pon bom lo laso ilitung semar bom prisame lang apai bang pon lo lang pai pon hu bang pon bom lo je ladak bang ke claim long li pusi alang litu bang pon lage tuteli Nogong district pusi lasi koson sidak Nogong district gi mati lage litung kadu kabe itu ma handbook penja penda ke tok dak situ ko las ahimag ladak kali lang no nitum ke do dak la himagali ahimag hu la tini ali lang aprang situlang ilitum afid non pui aprang doloba ilitum kada man afid situlang halan situlang jung tung kadu kawe ang konsop na tum gugulong lek char sami gugulong sami stop map ke do anglo lasi alang litum la Nogong district pu bang ke cikpu bang ke ingtonang pu nilin pen chundri dam bang ke lasi pinia bang ke ni litum la doram la arat ang bom pen itu kina tuman herangke tuman acuk hanang kok bangke laso alam thia putak sana jokalo lasi alang litu bang la
Iri afrang la 1951 la pe 1975 ani kan bustame alang ni tumhan je cikru ruiniang bong pulau jong si Karbi Anglong dudunde pulau tang tena tum ruiniang bong pen na tum tamane pini alu same je dudunde pu alu same bana dudun pu alu same lang tum nang pidu ne polo te 1951 ta pipe mani jong si dudunde ba dudunji pu same ya so puthak pen mani togi ren pidun lo pudang te la ra chogi te bon same hala sur same lang tum togi ra pipe ako te ching kiching ai tawe la pe 1975 aku same uthor ako hang tulo hala sur pu same pitulo je kumar mama ke dudin la sorong la doramla la 36 revenue village along la suaro apodwa hut bangta hang lo te bon same alang li tum bangke nang dudun clip lo la sila sonda khaksi la non MLA homosti ke tha MLA homosti ke tha ilitung amri homosti long same ilitung kaching honai local MEC mate Karbilo Otomasolong EM alang litum Guwahati long dunsi Election Commission of Chief Election Officer Delhi ben si langlo la si hala hongkorde pola ketrolo hala dak si alang litum han hang dunlo la pen hada litum local MEC same hiri punulo je la ke dak la jungthum tumprop teng langso la pen kamarfa la pen boy langso mas hiri hadak ponchait sabsolut gojalo just tami halata tutelli lage Karbi Anglong lo asi hala sus tami litu dag litu bangke Karbi Anglong arat mate doramla arada bangke doramla arada bangke hala tu tum pidun lo je jongsinang litum jong hiri doi pudarang te lake ni tumke lake nang kroikre je la bangke ni tum amri LA pena amri MLA homostil lasi hujai kali pu tuni puno lasi ladak bang alang itu nona cipu bomlang nogong da kali lo non bangke hujai district lo lagi homostil da hujai lo MLA lasi alang itu bangke cini nepin ben silahai lagi soita pe soi pru bangke nilitung do ramla arar tum bangke tamane cikro jun dekelo athila bangke do ramla kalang vek mati lasi sonda taxi ladak bang LA tasame amri LA lo 1112 amri MLA lo MLA homosti lo doramla ke lasi district bang ves Karbi Anglong lo lapen ladak bang ke lage amoja bang doramla lo lasi dak bang ke ceng doramla ek nong doramla lo dak bang ke lasi la get la da teng langson si la dak hala su portal news asamis portal news long ke klang la so acho ni ben si pini lang tuman chupa bang le no lasi an sila portal news ka pe klang asamis hiri news hala ka pe klang news pusa amunir bang pusa me reporter pusa me jong se alang li chini lor ji pulo dangte na peje tong sob ni tumalong katu wi documents duet ni tum pe klang et lasi komar ne jong si dak non la dak ang kangar lu la dak tum probolong komar ne jong si chini tung duk pulo dangte wangingo ni tum la itum local emisi along damo handbook pen cenglok map se map kadu kabe sob nang pe klang lap lasi kagos abe alang tumci odong we alu pak avi ni le kupusi alang litum la dake nogong district bhailo la penan sila news long ke hangka salang re tu bangke already Karbi Anglong butars arat side la si alang tuman tuning dilo je jong si alang litum abang ke cipu je dake Karbi Anglong pen ke nitum thang skim lalong dipin si cipu ke dam tangan ke alang litum resol card pen cenglok hemso awas aprang PMA YG awas plus lahai busame ladak si ong nailo job card ta data hiri da Karbi Anglong men sipilo jinthong block pen sigipi pon lo data lapen sang card ta lake bok boithang so lems andar si dolo alang li bangke lapula nili fit kajab alang li ke boksong lems acian men lasi alang litum ka hiri no Karbi Anglong ke jar awar sailong dilang pu kanije bangke nilitum men ningdu ati alang bangala son hello je alang litum ladak pen nang dudun pensi alang litum hem rit pen cenglok katu ko litum Karbi Anglong ben sirap rap bom si alang tum nang ring bom si sami piniar ni bangke la lang le pu sami nogong district alang tum cipu nogong district alang ta lang lo Karbi Anglong lang lo ni tum puram de la pen tum hapan hiri non lapuan ke nogong district ne pini tum kelang ya kam tawe la si lapuan ni tum klemam ti mati hakuna ni alang tumalong lin tumaklem ambe athila da bangke Karbi Anglong bek busi JJM same jal jiwan mission same solang bange pukoklo ladak wanang koklo imithang Karbi Anglong da skim kupilo heng kahing no lang beke itum lokal emisia bang lang ki juna lang JJM skim wan pilo rat si junlong po alang itum junlong po lai kona ni mulina jun kerino ilun mati la pentu
alang litum Karbi Anglong along penke hangabar sai long lipin lang bukan ije bangke lata ningduk lelo ko ate alang litum la tum pro palong la el piscula re long amati alang litum mondil do hala so mondil same lukele misi akai purba chono taro si 5 lakh scheme duri pisi la so mondil para ki te alang litum ko na siente ajang hangabar sai long nilang pujalang tum ningai lalu la sinali tum mabang la hai puisame nala tum la perangkin pen am so se kapacini jaban sinili men chuni pon